Lakha Sirkep AMRENG CONSTITUENCY Jirikendeng Police Stations ke parlo langsung me piarong amekar THONG TERON AHEM mechopidiat along TONG SEKOT pen Bainong Autonomous Council CM DR.TULIRAM RONGHANG amithangamunit mensing phangchop han toisi KEPAJIR ta Nipai THONG kebarni Jirikendeng Police Stations ke parlo langsung me piarong amekar THONG TERON AHEM koson penone merok amele rok penajok he mechopidiat lo Labela bang solong Bainong Autonomous Council CM DR.TULIRAM RONGHANG phan KERAP cho hangateng pen Birtalong si Tong Sekot pen Bainong Autonomous Council CM DR.TULIRAM RONGHANG amithangamunit mensing phangchop han toisi kisung det AHEM tuna tuma phan tangka pen kicheng lok AHEM kachi dibjia phan sitami tingban tisita KEPAJIR damlo Labela bang solong Lakha Sirkep AMRENG Constituency ex-VDC Chairman Borsing T ex-VDC Chairman Lokas Milik Lapen Jirikendeng Sport Associations Amai Pu Joising T Atum Chetong Dun Rin Tilo Labang so KERAP KEPAJIR dam thega jok halapu kisun ke pot det AHEM tuna tum pen Tong Sekot pen KERAP Kelongle jok Bainong Autonomous Council CM DR.TULIRAM RONGHANG aphan judin ek pin akeropi pajir pot News Text Report News Headlines 24/7 TERON hem non la da adim lo alang li hem me chu det lo lapen alang li CM DR.TULIRAM RONGHANG phan alang li KERAP chu hang lo la so teng se CM sarang alang li tim bate phangchu ke hai phan tu dap nang toy lo mem sing phangchu alang li phan CM dong nang toy lo la da tin la pen la ki kim phan KERAP alang li ke chu hang ateng pen mu potar stame to dam nang thon lo la sei CM sar phan da la son hakisung KERAP thek pot ni tu mahin menta churu par pig lo TERON hem sor CM phan KERAP chu hang pen pini hemi ke cholong dak adim nang humri pen nilitum CM sara teng pen sini litum lang tum han ting pajir tegang lo na si la so teng pen sini tum CM ke khana teng pen si dak la so teng pen si dak wang ban fli la pen AMM bang 30 mm la pen ban fli poisa ta suri thom tegang ko JJM along ke Klem Atum Bainong Kelongle Aputhak Pherangke Amai Kangni Prabjin pen Bainong mate salary ke pending anta kelong da prang nang jia phanpura Bainong Autonomous Council CM DR.TULIRAM RONGHANG aphan Nelson Tiso pen tuningri pedopo Nizang Bainong dongkamakom rong supialong kedo Karbi hemtunalong Jal Jivan Mitra mate JJM Associations pen Bainong mate salary ningkan si sose Kelongle Aputhak Pherangke Amai Kangni Lason si Nelson Tiso Secretary in pen Bainong Autonomous Council CM DR.TULIRAM RONGHANG mate Team Karbianglong Atum phan Pherangke Amai Kangni ponalong pen tuningri pedopo Ate nilitum JJM along bang pharosi social chokumar atum ningkan si social Bainong mate salary Kelongle laso jok penang akisung pen chitong nanglo ate nilitum JJM along ke Klem dun long lake isia ko pai ki me pusi chitin lo mate chimat hadam lo bonds tame nona bangke lapuson anikan salary spending are da bangke ning duklo puta than pachini pot ate ladak mansi nilitum ke choki jun pen ketang lo osomara tu phan ansitame admission anta NP dun long le detlo kasi Prabjin pen Bainong mate salary spending anta nang palong etang ji pusi Bainong Autonomous Council CM DR.TULIRAM RONGHANG phan tini pede pon tile thote Lapen jong si Bainong kelong nang jia teng pen long li plutang te kache songa sai sitami teng ponang ko puta than pachini pon free mailong achitong du Diswajit Bora President Nelson Tiso Secretary Lapen Arisang Hotum chitong du Green Tilo News Text Report News Headlines 24/7 media itu menghalang kau kan hanya mana jual tumbang Klem kita mana tahun bang sih mana sih kalau mana selari putar mana bukan si anu selari long itu si Klem kita bang esung kilo tima mana along pre hajira itu ni bisa itu mawar saya itu mana landak si honang lalu nalu sinta lah si hemat family do lah si family bang lagi panas sungkung lah si nang itu lah Bainong ke ding mana konsep pen kedang lo lah Bainong tinuman lah Bainong tinuman tuning lo jual itu tuman salary naik tidak prime lah pending salary an nanti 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 ke ding anda tuning lo so na kasi lah bu mana itu dah jesong ponang kau lah Klem tang ningkan isi lo pen aja tu mang Bainong along leda ciklon krit hom ciklon rini la sona do
asila long le long ni tum da ni tum ma himna mane Kelongle du lang apo la si un ampen bang ke la je song pon bom ko si ni tum ma himpen nang tuman tham ka chini no la pen chuning ta la pu ini dong kamu kau wes kar biang long yang ke mai ke khana ko mate press video tu na ko lam thila bela itum wes kar biang long jol mitro ese sona hin masih jalan tuhan halo da pen isi kapasini kan tung bela ni tum ke dam tangar ni la son si jaja malong kam chara bom ben si dam bom ang bom lo la si non salary ko khaba mitum Kelongle ni ding ajak ding biglo asi laso media hoi pen CM sir Dr. TULIRAM nong na mini tum tuning ri thule thot lo wa chining ri bali krim lo la salary ana ki PhD phasi pending salary ana mini tum Kelong AG phan banong PhD phasi ni tum tuning ri thula thima ni tum hem tun cheslai phan sum piglo nikan si primary tum pen nikan si an kaching thang si Kelongle si ang lo lapen abisi Kelongle ma do la laso basi ni tum la Kelongle ya teng an man ni tum Kelong AG pasi ni tum tuning ri lo laso media hoi pen atike ni tum ke Klem dam sum pik joy ki la bugali la kar biang long arat tum na mila lang Kelongle ke joy ki gali la ni tum kachi piduk mate ni tum ke Klem ke tam pen si la tum ta long si song bong la CM sa tame nang la buni ban nang la buni busi ni kan thon ni tum estar biang long ese son pen tuning ri chulo la non usumar anu tinda hem family dore aposi la usumar tame loka pachari dun school gi dun tame ni tum resolve apor tame ni tum son kapasik sa ko la thmani tum la monthly fee la son kam kachi pilong le kan job usumar tame school tum tame son resolve pilong le by exam tong le son na kisu tari tum han che tong nang lo la penon apor tame admission apor tame ni tum long kasik sa son du wang joi do thmani tum da laso JJM nong chongda dun ba che rabulu bote ni tumda si awar sai long jimene ban tu chongda dun long lu kon long pu ko soni thebe si choklem bom lo angpana long ka prek kami tum ka chongda awar sai de bos ni tum long taka paisa ban tami kabi avidelo ama sini tum la school ka pidun bunon hem ki choi phan bunon ni tum ka siksa je tong nang ko asi la hai ki sung ben karbiang long rat tami nang mat khadun pen la ben Dr. TULIRAM nang lapen tim kar biang long kami nang mat khadon pen ni tum kisung nang mat khan pen la salary Kelong ya teng ni tum anu tin kami Kelong ready phasi ni tum na tuning le thod sing ni tum salary la Kelong ya teng an pen ni tum long rap lo tang te ni tum la khang son si ke klap ke dam an se kami pami pon bongi phasi ni tum chisik pon dang lo athema scheme ke la kim tanmat kalana bangwi nasolai bangwi betul high scheme kim nagi la sebab sini tum kachi biduk di anu sini tum aprangai pon hi bang sini tum la weskar biang long punon all kar biang long punon tum ani sini tum chinglai ya la al se la so mission kapa success timeji mate harap rong rap amhni anu tin adon tin lang aporate na pijun long ji ape longi ba sini tum chingwai pon lo apen klem aklam lo la si la so salary long sini tum han na PR lo bote long rap lo bote an si la so kam na me chun pon ji na teng bote ni tum na pi pe da bote ni tum ani kan ba chik lo tum si chong hong nan bote tum katiku ke dokok ta ha la si non ban na Pherangke ni tum ke long pen la ko ni tum ta ke klem tu long pe meji pha sini tum thot tum han chun ni tu lo